Samanjak kaki pandai malangkah, di sinan hiduik mangko bamulai. Langkah bagontai pagi jo patang, manunggu malam nan tak kunjuang tibo. Latiah badan taraso, tapi hati nan manguekkan. Takadang hati acok taibo, tapi iman nan managuahkan. Tuhan, bialah adoh nan kurang di badan nan ko, hamba tarimo jo lapang dado. Oi. Kalian lai tahu, ado YouTube si Belah? Lancana lah, Moy. Ma yo? Oh. Inyo payah lah. Eh, pulsa. Baik, dah. Hei, sia urang lancana iyo? Lancana itu urang. Urang lo bagai. Apa, apa, panggia. Tani, ah. Tang, eh, tang. Sinyal bapo cawe ko? Ah. Ingat balik pulsa. Puta, puta, puta. Tu ndak ado den tu. Eh. Pokok ado. Sinyal, sinyal tu ah. Ah? Aco pakak nak. Eh, panggiang. Ha, ha tu lah. Padi. Panggiang. Ji, ji, Toji, Toji, Toji. Wo, Toji Belo, ciko lu. Ah. Tito, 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 Tito lu, Tito lu. Mana Tito? Tali mah. Sekolah. Tali mah. Tito, Tito lu, Tito, beko lah, Tito lu, kama. Kama, kama, kama. Tulang. Tulang, tulang, tulang tu, tulang lauak tu mah. Tulang, tulang, tulang tu. Tulang dai. Ko lah pulang situ duduak lua. Dak deh, tu tali batalahan den. Dak ado ko doh. Tak, tak. Ma dak jahek doh. Pulang situ duduak lua. Mana? Ado paralu, ado lah. Beto belang abang ni beto. Ado lo belang abang tu doh. Abang tu beko di balai lo, beko belang, eh, belang. Mana tu? Mantap, ya. Tidak. Iko sinyal ko? Mantap. Sinyal tu do urang tu pakak mau tojik tu mah. Tapi sinyal. Eh, dari mana? Itu tu ada air. Tak air. Ya. Ada. Itu ah. Ada. Mana ado lai Tito ko? Ado lo. Eh, ko apo, Ji? Butu. Butu caliak lu, ah, butu. Tahan. Ah, caliak, tahan, ah. Tahan. Caliak tonta, tonta, ah. Tahan. Caliak, caliak tonta lu. Butu, ah, butu, no. Caliak, ah. Tahan. Capek. Tahan, tunggu, tunggu. Capek, uh. Eh, capek. Baik, lima. Kita tanya tu dah, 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 dah. Tidak, tidak, tidak. Elok, elok. Oh, belum, belum. Tiek, duo, tigo, den titik tu dah, den. Talian dah, talian. Baa ko bantuak maleh mangecek. Baa, Cang? Baa ko bantuak maleh mangecek. Jalannyo belok. Ai lah pakak ka mau dari tadi je. Iyo, di pangahan paja. Iyo, iyo, lah pakak warna urang mah. Tadi sinyal, kini belok lo. Maleh mangecek ang mah. Aden ndak tahu masalah di jalan tu. Yang penting, barang tu sampai ka tangan den 3 ari lai. Kurang mamakek-makek tu mancari dendang mah. Lah. Tigo ari lai, barang tu harus sampai ka tangan den. Den ndak mau tahu masalah jalan tu. Kurang lah manyasak-nyasak den tu urang. Lah. Ah, den ndak paralu banyak-banyak kecek doh. Ta. Ta. Yo, beko den turuik beko lah. Ta. Lah, lah. Salam. Ta. Mangang, Jik. Urang gaek tu den tadi situ ah. Sia urang nan mapuan ang? Ndak tahu eh jo den doh. Ndak tahu eh wang adiak den doh. Tadi lah ni titian, kitian tu udah den, kitian tu udah den. Ini tatuik eh tau, tatuik je udah eh tau. Sia namo eh, sia namo eh? Dundu muncul eh, Dundu. Ma duduak eh? Situ di batang aia takek bendungan tu ah. Dungu ayo. Iyo, Ta. Ah, pulang lang lai, beko den turuik beko, den sate baja tu beko. Iyo, Ta. Pulang, pulang, pulang lang lai. Iyo. Urang tahu paja tu sia den lai. Jontel. Den sate paja tu. Adiak Jontel ni soal garah ni. Masuk sinyal. Sinyal, sinyal ada sinyal lo. Teliang-teliang sinyal eh. Apo teliang den? Teliang-teliang ah sinyal teliang-teliang dah. Hah? Ma kawan ang? Hah? Teliang sinyal eh. Woi, lai tawang samo jungua. Ndak ado sinyal doh. Jungua, ndak sinyal doh jungua. Ciko-ciko doh. Ah, yo, mai. Jungua! Jungua! Ado mancari ya! Ah! Maka abang mah, balok dendam. Kawan bae banduk. Ibo Jontel mah. Ah, pai nai. Mati mah. Pai nai. Ah, kunjungan. Kunjungan. Yo. Ang mangan adiak den, ha? Lai tahu ang si Telo tu adiak den. Ang adu-adu jo yang pakai telian eh. Sate ang je. Tak ado, ado. Tu bagus inyo mangadu tadi ka den rumah. Dah. Tu sia nan nyuruah kau kan? Iyo. Den sate ang beko. Jan dah. Jan sate lo dah. Sakali lai ang gaduah si Toji adiak den nan beloh tu ah. Ang den sate, lai tarang gadang tu. Ha? Iyo dah. Tarang gadang tu. Dah. Iyo. Ah, urusan ni jumua samo sinyal. Jumua, sinyal. Den. Eh, kama dari tadi? Lah marasai kami baduo. Ang kama? Ndak tahu. Buek buah. Buek kan? Mangawak lagi. Kucing lah ya, apa? Dari sinyal lari lo bagai. Kawan. Takuik banyak kawan ah. Tanang lah kawan, itu ado pin kawan. Ah, ni sanai tu. Eh, aman. Lamo lo. Kecek lo ka abang den. Tak tahu abang den bagak lo iko doh. Eh, kecek lah bang, abang, apa payment soal lain mah. Ngecek abang mah. Kecek abang den. Ya. Dia dah, muka gutok lah abang den. Tato siko abang den bana. Ah, ayo dah. Ha. Mana? Sampai lah. Eh, lapak dia tu. Aji awak nyo main lah, kaji, usah ngurus dulu. Eh, tanang lah, kawan ko salasai dah, awak ko diagiah kawan ko. Iyolah. Pokoknyo kawan ah, kalau jadi ambiak urang, jan kawan makan gadang surang lah. Ya. Babagi awak ah. masin tu beko ah, untuak ka situ mah. Ambil kaki dah, oi, mantap bana kawan. Bisnis gadang bana. Oi, untuak kawan ndak lupo awak tu. Ado presentasi untuak kawan beko. Cok, tanang lah. Dah. Ya, tibo ah, mah sadang bahan tibo. Dah. Ah. Yo, gaham urang tadi dah. Tampai-tampai tadi. Wah, ang tampai urang. Iyo, merah pipi nah. Weh, kawan. Kok lah malewek ko mah? Siang. Awak. Oh. Abah, abah, abah. Sia nan manampak tu, sia? Kakak saya ni. Kaji Belong. Kaji Belong. Ya. Kaji Belong. Anu, anu, puta, puta, puta je ngecek tu ah. Masuak tu ndak tahu eh, sia kawan. Dang kok. Kau pacari yo kini. Tu lah, ado tato dah situ. Ini nampak lo. Sia namo bajak tu? Kaji Belong. Namo gai. Kau tahu kami dah. Wang mangadu pi namo urang dak ang tanyo ro. Assalamualaikum. Maaf, itu tu tadi ah. Kawan sadang emosi, ni kawan manjadi. Beko awak cari eh. Kodak kini juo bayo. Tak apo tu dah. Kawan. Alah, kawan. Kok lah, kok jalan-jalan tangguang tu jam berapa? Beko se sanjo cari beko, bah, jam 8 beko, bah. Adiak awak, kawan. Tanang, kawan. Poek sadang jalan baru ah. Adiak awak, kawan, masalah, kawan. Lai tahu awak sama adiak kawan, tanang lah. Beko sanjo beko awak cari beko. Nangguang poek. Jungo-jungo beko adiak awak satu-satu, kawan. Sabar, kawan. Nah, kini ambo tangok pulang lah. Beko samalam-malam juo, udah cari beko. Beko malam yo. Den kena tampai tadi. Iyo, beko dibaliahan tampai tu den sate paja tu beko. Ang lah tahu den wah. Koyek siko den mamacik madang ah. Lain yo, Mak. Ang lagu lang yo den, den empat tu den ang wah. Ya, dah, dah. Kawan. Ada, Mai. Dah kawan, Mai, tu. Banyak mana katuang, Mai. Pelah, pelah, pelah. Pelah. Kawan. Kawan ko tak tolong kawan ah. Pokoknyo kawan siap bana beko ah, punyo wak salasian paja tu beko. Gampang tu kawan. Masalah gampang tu. Tanang lah. Ah, kawan nak mampu ah. Eh, ah. Iyalah, eh. Yang penting uda si Tojik Belo tu wak salasian malam ko. Adiak awak nyo tampai, kawan. Tampai, kawan. Terang kecek jungo-jungo itu adiak awak, kawan. Aman tu. Tanang lah, kawan. Pulang lalu. Saya pamit dulu ah. Nah. Kawan. Tak panik, kawan. Panik, Bang, ah. Kawan. Oh, nyinggung, nyinggung, nyinggung apa? Nyinggung, nyinggung aja je kalian ni. Dah, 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 dah jadi apa, apa, Bang, kawan? Iyalah. Ya. Hah? Sayang. Sinyal. Kalau siang, bayar lah. Sinyal, ya. Itu sinyal, Pak. Bacakak juo gagal ko iyo leh. Sinyal, Pak. Sinyal. Tangah malam hari tu. Ya, sinyal. Jangan penjaga dia tu. Ondeh mandeh. Lupa biaso, eh. Kau bang, kau, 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 anak. Ah, betul, betul, betul. Ni, ni, kadai juo ni. Ni, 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 ya. Dah. Kadai juo dah, lai. Wah, ndak sopan tasangkuik ini, dah, nak. Sopan salam doh. Tadi dia menunggu lah. Lebay yang mau biasa lah. Alah dah. Kawan ang suang kok mana nggak mau tahu ya? Dia pandi dah, dia tak ada duit tu dah. Apa nak uang? Cina tu yang tanya dia. Jadi, Pak. Duit lah pajar tu dah. Dulu. Udah telepon kawan udah. Itu lah, ini kayak mana, Mas? Eh, sinyal dak lo ado tu, ah. Dak ado dah. Ang hobi mancari sinyal, eh, ado sinyal, ang. Ah, sinyal, ang. Tapi dia mancari sinyal. Ah, kok, kok, kok. Sinyal, ang. Sinyal, Mas. Ang amanan lah, kawan ang dulu lah, ang amanan dulu lah. Sinyal, ah. Duduk, duduk, duduk lah, ang. Lah, kawan. Baik, kawan. Iyo, tapi ka mancari uda si Tojik Beloh tu ah, nan manangani adiak awak tu ah. Ko lah panjang ajo umua yang nunggu ah. Kawan mintak rokok, mintak minuman, lah awak sadioan ah, eh, batele-tele, kawan takuik kecek takuik. Ayolah. Nakuik lah uda. Bye, Ceng. Bisa tu. Bini tetangga manganduang. Kalau tu, inyo lo lah pelaku eh. Tapi Bang Preman. Ragu ang den. Iyo. Muncul kinong kumuang mah. Tanah udah. Tadi ang kanai tampa manangiang mangaduang ka den. Sudah, sudah, ada sini ada udah tu agak den. Eh, waak, oi, waang bako mangango tahu kawan ang muko ah. Ko piti 2000 dah. Ang pai bali sinyal lah. Beko, tunggu siko lu. Dia nak piti sinyal je, Den. Iyo, beko ang bali sinyal 4000 ah. Heboh ha urang ko sinyal ni. Capek lah dah, panjang iduik. Ih, kau sabar lu ah. Iko lah kata-kata, memang baik teliang-teliang tu mah. Ah, gampang kau tu nyo. Pandai teliang awak apa padahal. Ini juo. Jan tenong agaan. Jual baju celana. Baju ko baju aruah. Celana bisuak lah. Itu semua demi Nyai. Nah, lo, ni, ni, lo. Eh, Jan. Eh, ah, baju alo, baju ah? Indak. Hah? Sorry, ya, Jan. Ah, laki mah dulu dah baju ah. Iyalah, iyalah. Baju dulu lah dijual mah. Oi, kalian sopan sek ko senior uda mah. Uda, makan dulu ah. Ang ka ma ang? Eh, wah. Eh, mana? Eh, aduh, kok, eh. Ah, datang muda aja, Mak. Eh. Wah, mana? Wah, wah. Kok tanah? Beko tak? Manga awak ang ah? Ah, namo beko. Oi, basalam kalian juda den ko lu ah. Wang mangango basalam ang juda den ko lu ah, capek lah. Oh, sinyal den, Bang. Intel yang patang. Wang ndak sopan ang basalam ang, capek lah. Basalam ang juda den ko lu ah. Ko raso tahu dah bajawab. Adiak awak dah. Adiak ang, eh? Iyo, adiak awak dah. Mudeko dah. Ko dah udah ado di siko dah. Manga awak ang? Tangan ni lah. Dah, dah. Rapek dah, rapek dah. Iyo, siko ang duduak, siko ang duduak ah. Mudeko dah, adiak awak ko nyo tangani duang dah. Sia urang nangani? Inyo nan mangadu ko adiak e namonyo Tojik Beloh mangadu ka uda e. Jadi adiak awak ko tangani di uda Tojik Beloh tu. Ah, tu bah. Awak ko basobok uda Tojik Beloh tu dah. Oh, sate dah. Antok nang mangang. Kau sate? Iyo, awak tangani dah. Iyo, salah sate. Iyo dah. Ang diang. Ang diang. Kan dia ada tu. Dah tatanyo ka diang tu, sia urang, eh. Oi, oi, oi. Uda Tojik Beloh tu. Sia uda Tojik Beloh tu? Ang kecek nu, sia namo uda Tojik Beloh tu, ah? Dah lo ang mangecek tu dah. Kecek nan inyo, ah, jan lampuak-lampuak muko tu. Sia uda Tojik Beloh tu? Nan sate, ya. Hello. Wang kecek an sia namo e? Sia urang e? Manjungo-manjungo tak urang mah. Tanyolah ka diang tu neh. Dak amuah ngecek tu ah. Capek lah. Sadam. Eh, padam. Alo, basalam, Bang, lai. Ah, kuek sinyal ya. Ah. Sinyal ada ko. Ah. Ini yang ai. Takana ado saketek ni. Alah, kok batamu kakak si Tojik Beloh tu di meh. Kai den mangan. Awak sate lo dah, adiak awak yang pone mah tu dah. Ado tatakuik sia pun urang daerah. Mungkin sudah ado suko ah. Waang dek ah manjungo, parantilah junguang tu ah. Ah. Ah, jan udah pokok awak sate lo dah. Adiak awak ni sampai lo dah. Pokok sate, neh? Iyo dah lah, ado dah. Wah, iyo. Iyo ka itu? Ah. Ah, nak kali bisik-bisikan gua. Hah? Dak, dak. Bos, mah. Ah, ko baa ko? Ndak jadi sate, panek. Sate lah, eh. Ndak, panek dah, dah. Sate, eh. Ndak dah, panek dah, dah. Hah? Duduak, duduak, duduak. Duduak ang di situ, ah. Duduak ang di situ. Situ lah. Ah, duduak. Di bawah lah, di bawah lah. Duduak situ aja. Di bawah lah, dah. Neh. Neh. Uang dah lah. Ah, tu ah. Duduak situ, neh. Ah. Dia takut-takut lah, dah. Ah. Takut dah. Dah, dah, kopi bang, udah kok. Yo, yo, yo. Tahu cito, eh, bang. Yo, kopi lo. Kopi, kopi. Sate, neh. Indak dah. Nyo di ko dah. Ah. Eh, payah urang ngecek lah. Ah, bisuak. Tolong inyo kecek ka adiak inyo yang jumua tu, ah. Iyolah. Jo paja kawan ko, ah, nan cuki-cuki iduang ko, ah. Atu nan bele-bele nan malongo-longo ko bagai, ah. Lah. Oi, lah, nak kecek. Lai dah, lai dah, lai dah. Wang yo lo. Beko manangani nyo dah, wang dah, bilo dah. Jangan memang ngecek tu, neh. Iyo dah, makin panjang ni, awak udah letak-letak taruih dah. Ai, buha urang ko, ya. Jadi dia mancari sinyal lah. Wah, sinyal dulu kecek dah. Neh. Iyo dah. Jangan kecek den. Iyo dah, lai dah, nah, dah. Dah. Tojik nan belo tu adiak den. Iyo dah, lai tahu dah. Ado mangecek sakali je neh. Iyo dah. Lah. Jadi gaduah-gaduah jo adiak nan belo tu lah. Iyo dah, iyo dah. Aman tu dah. Empai leh ah. Iyo dah, iyo dah. Lah. Iyo dah, kopi dah, dah. Ai, den baru kopi ketek ah. Lupo tadi dah. Sanang lah ati urang lah sakatigo ya. Sanang. Ang main bae nak pi urang boleh ah. Ah, galak tu ya. Tarang sinyal den nah. Takut lah udah tadi. Indak takut doh, cuma den sagan nah, ini senior. Yo. Lah, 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 satu lagi. Awas lah, lah. Kalau ado kawan nan telepon tu, ah, salasai tadi, batua. Surang tu takuik lah. Banyak dah. Tapi memang lah, jadi inyo udah Tojik Belo, urang kaduo nan tanyo namo e batang, eh. Yo, banyak nan teliang lah inyo, ah, urang nak kecek lah Jontel, Jontel lah, weh, batawang Jontel tu. Ah, namo e Jon, nyo dek teliang, apo namo e Jon Teliang. Jontel di Singkek. Mano ado sinyal di situ ko? Kawan. Ado kan di situ, mano di Google ko? Dua tu dah. Dua sekolah. Dua sekolah. Tantangan. Dah, dah, dah. Deh, tantangan, Lian. Mano, Lian? Bisuak Tojik Belo tu jan digaduah lai. Nah, baru panjang urusan ko. Den bukan takuik Jontel tu, indak doh. Jan digaduah, hobi, hobi, hobi. Lah, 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 payo lai. Main. Payo lai, mancari sinyal. Payo lah, payo lah, ang mancari sinyal lah, payo lah. Ayo, mancari sinyal lah. Eh, dah, dah. Apo udah tinggal aku, ah? Ayo. Udah takuik bilang mangana. Saya tak takuik. Oh, jangan. Alah dong, ko. Buka baju deh, Pak, dah, ah. Alah, urang ko, ya. Bilo ya, deh? Jam 8 malam. Jadi, halo, halo, halo. Salah kan. Manga jadi bali pulsa apo, Jik? Jik! Jik! Iyo, ta? Jik! Tolong uda, Jik! Iyo, ata. Pulsa uda abih, Jik, ah. Ata. Tolong balian Uda pulsa. Pulsa? Yo. Ah, di ma bali tu, Ta? Di ma bali tu? Di ma ka basuo di tojik pulsa tu. Tak tu, eh, kuat. Bah. Ikut ya. Ikut. Apa kak lo? Kalau tadi ke mah. Ya, iko nombor dia. Ya. Pulsa 10.000, Ji. Iyo, Ta. Ah, ko nombor e. Tapi kurang konter tu, yo. Tapi untuak tojik ado? Ambiak tojik, tapi syarat ciek. Sabalun dapek pulsa tu di tojik, ah, jan babaliak pulang tojik, ya. Jadi dah, jadi dah. Iyo, Ta. Jan lamo-lamo dah. Iyo, Ta. Bitik, bitik, bitik. Oi, rokok den nah. Oh, rokok kan? Ya. Oh, rokok tu, tu, tu. Oh, rokok tu. Oh, mangangua, mangangua. Jangan tu, bang, bagak, bang, dia tak. Mana? Tujuh. Tujuh. Atak, atak. Awan, ah. Dah, dah, dah. Di ma sinyal? Di ma sinyal tadi, Jon? Hah? Di ma sinyal tadi? Tuni! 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 Uda Tuni! Apo, Da? Eh, ai tu Tuni, Tuni. Ada. Puta ni, puta. Ai, puta. Puta-puta tu ni, ya, puta-puta. Manikah. Itu tu, puta-puta, puta. Ah. Puta-puta ko, ah. Puta ni. Titik, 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 ba. Oh, tiyo, tupo, tupo. Itu ni, ah, tu, tu. Oh, pulsa. Iya, itu tu. Pulsa bara? 10, 10. 10, ah. Iyo. Tunggu sabanta, yo. Iyo. Yo. Da, pulsa lah takirim, Da. Bawa kirim. Hah? Bawa kirim. Tak jauh dikirim. Baru awak kirim, Ba. Ah, Da. Awak di situ tadinyo? Lah awak kirim. Eh, bunyi tu pas tadi ya. Lah awak kirim. Ketek uda lah tadi, kalau tak dapek puta, tak buliah awak putang tu. Ma puta je no. Weh, capek dapek pulsa tu, Cik, yo. Pantiang cik den kau. Oh, jadi. Halo, bro. Sorry, bro, taputuih tadi, bro. Pulsa habis, bro. Ah, pasti, bro, yo. Jam 8, bro, yo. Ah, itu aja, bro. Mamastian itu, bro. Oke, bro. Oke. Ni, apo tano ni? Ado urang patali di mah. Cek tu jawab tadi, kalau tak dapek pulsa, tak buliah putang tu. Kalau awak putang, Kama lah Tojik tu pai mamain neh. Dek balabiah pitih tadi di siko dak? Bae balanjo lu. Ayah lah. Tojik, Tojik. Tojik, Tojik, kama lah Tojik kau dah cari. Dah, dah, dah. Dah, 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 dah. Awak cari pulang tadi awak ka situ, ya. Awak pulang, ya. Tanya udah awak pulang. Dulu, Tojik. Apa Bataliah, bunyi, bataliah. Tetek tu, tak ada, taliah tak tahu. Salah. Tadi yang babak ah, kau kan. Alah, kita bawa deh. Eh, dah. Ah. Dah. Tadi. Ndak ado puta dia dah, nan dia dah. Lapih pulsa tu, Duda. Ka ma duit bayi? Tadi ni meh. Eh, tu. Lah, bilang awak dah. Itu bataliah tadi. Ini ni mah juo lai, lapih pulsa tu, Duda, lai, lai, mesti ke mana? Duda. Itu ada kaki dia tu. Apa tu? Wah. Tapi tadi Uda tadi tak dapek puta, tak buliah pulang tu. Indak itu mukasuik Uda doh, Dik. Ah. Alah ado urang manjua pulsa, ah. Ojek kiriman agiahan nombor Uda tadi tu, ah, itu nyo kiriman ni ka Uda rumah pulsa tu. Alah masuak ka HP Uda mah. Indak tojik baok lo sambuk model-model mambali lobak tu, Dik. Lah, kalau lobak ojek bali, ah, iyo ojek baok pulang lobak tu mah. Eh, benda udah tetek itu tadi tu. Alun juo patah tadi. Panek lah. Agak kares dek neh. Kok agak barek lo perasaan tadi tu, Pak. Panek lah. Lah, sampean ka diang patang neh. Alah dah, ni yo agak madas dek mah. Dah panek. Panek, panek. Baru sampai 5 minik lah, panek sakali. Dah 5 minik lah. Sepeda bunyi maniang lah, ah. Halo. Oke, oke, oke. 15 minik, awak sampai situ. Mah dah lah. Aduh, kawan nunggu situ ah. Ang bayia kopi den, yo. Ah, alah awak udah, awak lo bayia kopi. Dalam nak perasaan udah, udah. Elok dah. Bayia kopi lo, ah. Dah. Mbok Honda jan tenteliang patah di situ, ah. Aja. Indak dah, urang kisaran, yo. Lamo bana ko, Bang. Jontel, Jontel. Awas ang Jontel. Ado lo maso den nomor satu bisuak. Hoi. Lama. Kawan lah. Kawan mah. Tu ah, Haji Uni. Pai, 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 pai. Tuh. Dah. Target asa transaksi lah. Nah, inyo ka manuju Kampung Dalam. Langsung cegat nan. Pegang air putih ah. Ha, tu. Sip. Sip, Nan. Sip, Nan. Oke, oke, siap, siap, siap. Honda elok latak ko. Langsung lah. Pakai Honda tu ah. Jangan bergerak. Apa? Jangan bergerak. Jangan bergerak. Diam aja, eh. Diam aja. Jangan bergerak. Jangan. Tak tahu kalian, tak tahu. Ha? Lebih nak. Eh, tahu mana Angam tadi? Aden jontel kok mah. Lah, kini bawa ka kantua lai. Apo salah den? Patanyo ni salah lai. Ah, salah den. Itu paket adiak den tu, Pak. Kok paket nang kok? Sabu nang bawa tu, Pak. Sabu ah, lo. Paket adiak den tu, Pak. Kini di kantua kito salasaian. Sampai bawa. Salasaian. Balik, balik. Tembak. Ha? Capek ni. Hei, lai capek, ha. Capek. Sabar, kena urus dulu. Sekali lagi, lai. Sabar lu, Pak. Tembak. Ah, ini lihat. Pak, Pak, Pak. Ado cara tadi, Pak. Ado tangkok. Tangkok? Yo. Yo. Sego, nak. Mancik-mancik, eh. Eh, pulang lah. Sego. Aduh, aduh. Aduh, aduh, tetek tu, dah betul. Kecil udah tu, udah ada penjaro. Nak, nak, nak. Aduh, alah, pesta. Eh, apa dah? Ini dah sampai dia tu dah.